Dzień dobry, niedziela, godzina 16. Nie chciało mi się było dzisiaj wcześniej rano, więc nic nie nagrywałem wcześniej rano. Dzisiaj proponuję bohaterowie z uczennicy 54-55. Paczka już od piątku leży u mnie, ale dziś nie miałem czasu, bo dinozaury, bo Napoleon i dopiero dzisiaj. Także zapraszam. Dobra, DC Bohaterowie z uczennicy, tom 54, Super synowie, kiedy dorosnę. Okładka wygląda bardzo współczesno. Tu widzimy jakieś przebitki kolorów na cięciach. Tutaj też. Ja obstawiam, że to będzie nawet może i 2015. Jeszcze zobaczmy. 2017, no i proszę. Ale to jest fajne. 2017, Super synowie, Super synowie, Super synowie i Super synowie Annual 2018. No i się wszystko wyjaśniło. Dobra, to przeskoczmy przez parę kartek. Oj, super pies. To jest ta wersja uniwersum, której nie lubię. Super kot. O. Nie, to jest... To jeszcze jest pewnie jakiś bad pies? Nie, nawet nie chcę. Nie chcę wiedzieć nawet, co tu się dzieje. Tu się cofnijmy trochę. To jakiś młody syn Supermana w szkole chce spalić i wzrokiem, ale się powstrzymuje. Tutaj Batman z Superkiem, przybijałem sobie piątkę. Nie, podałem sobie rękę, sobie nie przyjąłem piątkę. Oj. Nie, to musi być jakiś reboot, bo generalnie ci, którzy byli wychowankami Batmana, to nie kończyli za dobrze. Nie znam w sumie, nie wiem iluś tam było dokładnie tych Robinów, Dicków, Damianów i innych, ale no generalnie nie mieli łatwego życia. A to kto będzie? Jeszcze córka kogoś też? Tu jeszcze jakiś robot też. Robotyczne Robiny. No. We wcześniejszych unboxingach zgadywałem rok po przejrzeniu paru kadrów. Tutaj od razu się podjąłem i od razu trafiłem. Ale właśnie sprawdźmy proforma. Tak jak mówiłem, Super synowie 1, 3, 4, 5. I tu jest taki zebrany 1.5. Właśnie to jest DC Universe Rebirth, Super Sons. I tu jeszcze jest ten zwierzyniec, Super synowie Annual 1. I też jest tutaj DC Universe Rebirth Annual Super Sons. I tu faktycznie jest Make way for Crypto and Titus, the Super Pets. No. To jest dziwne. Nie powiem, że słabe, bo nie wiem, ale zawsze zastanawiam, jak to jest target audience dla takich komiksów. No bo nastolatkowie, no... Czy ja wiem, to chyba już trochę sprawa przegrana. Jest wiele ciekawszych tematów dla nastolatków. Ale może tak im wyszło. Może faktycznie dzieciakom lepiej się czyta, jak widzą komiks o super dzieciakach. Może to jest jakieś komediowe wytchnienie. Nie wiem, trudno mi powiedzieć. Ale te super zwierzaki to już jest trochę przeginka.
Gotham znikają psy. Fala zaginięć psów obejmuje obszar 3 stanów. No nie wiem. To jest dla mnie zagadka. Ale wiem, że to oparło, to są te roboty. Kit Amazo. To jest jakiś Amazo. Kit Amazo i on stworzył armię. No. I tu już jest jakaś dziewczynka. Super. Też biega szybko chyba, albo coś robi. Nie wiem w sumie. Aha, to ona jest pewnie Amazo Kid. No, widzicie sami. Dobra, to teraz drugi tom, numer 55. Kamroczna tutaj miniaturka. Stowarzyszenie Sprawiedliwości, Przyjdź Królestwo Twoje, tom pierwszy. I tu już widzimy grubo, też trochę przebitek, ale trochę mniej. Dobra, zobaczmy co w środku, a w międzyczasie spróbuję zgadnąć datę. Zaczniemy od końca. Robin. O, też taka kreska wcześniejsza. To chyba w ogóle jakaś znana historia w historii DC. Tylko jakoś mnie ona zupełnie ominęła. No. Masz 10 z tyłu. To akurat nic się nie dzieje. 10 z przodu. Posiwiały Superman. Wonder Woman go trzyma związanego. O, a to jest jakiś inny Superman. To pewnie przeskoczył z jakiejś innej rzeczywistości. Flash, Mr. Terrific, Doctor Midnight, Green Lantern, Wildcat, Liberty Bell, Hawkman, Starman, Stargirl, Damage, Cyclone, Mahunkel, Obywatel Steel, Power Girl. Okej, dobra, widzę, że będzie jakiś crossover. Hawkman, Power Girl walczą z jakimś dużym typem. Czy to jest duży typ? No to jest duży typ. O, a to są jakieś inne postacie. Stworzenie Sprawiedliwości 12. No to może być fajna historia. I tak myślę, że to może być lata 90. Nie no, wcześniej, później. Wcześniej. Nie wiem. Terrific. No dobra, 95. Strzelam. Ty. 2007, 2008, czyli się pomyliłem o 13 lat. No ładnie. Wydawało mi się, że Kingdom Come to starsza historia. No dobra, to teraz sprawdzimy, co tu się w ogóle dzieje. A jeszcze to sobie powiększymy. Też jakieś postacie nieznane mi zupełnie. Dobra, to ja już wiem wszystko. Faktycznie bardziej tutaj rozpoznałem z nazwy, z epoki, o której gdzieś może czytałem. Kingdom Come, faktycznie 96 to były chyba 4 zeszyty i to było coś takiego właśnie w DC. Działo się na Ziemi 22. A to co mam tutaj to jest sequel tego i to jest Kingdom Come. To jest no jakaś nie wiem jak się to twoje jakoś, nie wiem, to trzeba było kiedyś sprawdzić. W każdym razie Kingdom Come i to jest sequel do Kingdom Come i to się dzieje faktycznie już później. No i jak tak patrzymy, tutaj moja super zaawansowany montaż cyfrowy lata we wszystkie strony. I tak jak patrzymy właśnie na numery, no to Stowarzyszenie Sprawiedliwości 9.15, Stowarzyszenie Sprawiedliwości 16.7, czyli 9.17 i Stowarzyszenie Sprawiedliwości Annual 1. I tutaj też tak jest. Justice Society of America 9.15, 16.17 i później Annual 1. Czyli te zeszyty mamy tutaj w tym tomie zawarte, co teraz właśnie przyszedł w numeracie, czyli gdzieś tam pewnie będzie tom z tymi zeszytami.
No. O co chodzi w tej historii? Nie będę ukrywał, że wiem, bo zupełnie nie wiem. Bardziej kojarzę z nazwy niż z zawartości. Ale znowu znalazłem też rozkładówkę, gdzie są wszyscy podpisani, tak jak tam byli podpisani we wcześniejszym ujęciu. Tutaj też są podpisani jacyś Thunderbolt, Wildcat, Hawkman, Obsidian, no i Mr. Terrific. Wszyscy tutaj są podpisani, więc jak ktoś nie wie, co czyta, to już wie, co czyta. Taka mądrość tutaj ode mnie spływa dzisiaj w tym daily vlogu. Tu chyba chodzi o jakieś starcie z bogami bądź Bogiem, ale jaki to ma sens, to nie wiem. No. Natomiast Ziemia 2. Ja mam mieszane uczucie z crossoverami takimi. O, tu dwie się Power Girl naparzają. Skomplikowany system luster. Ja mam trochę problem z crossoverami, bo w crossoverach jest często tak, że naładują tutaj mnóstwo postaci i każda postać dostaje po 7 sekund czasu antenowego. O, to jest to, co było na spisie treści. Nazywa siebie Judo Master. Kto jest z nią? Ale okej, jest jakaś dłuższa historia, faktycznie podzieli ją na 2 tomy, więc nawet jeżeli jest to crossover i każdy dostanie po parę sekund czasu antenowego, to może faktycznie jak się tych zeszytów nazbiera dużo w tych tomach. O, znowu wszyscy podpisani. To trzecia podpisówka wszystkich. To jest... to jest parafraza tego obrazu, że gdzieś na rogu jest taka kawiarenka chyba. W Nowym Jorku pewnie. No. No okej, może faktycznie pokazują tutaj, że w różnych wersjach, w różnych światach są... no właśnie, to jest to podpisane wszystko. Pokazują różne wersje tych postaci, bądź różne ich wersje czasowe, wersje z innego świata. No to znowu taka trochę, to już nie podpisane, ale pokazane. Wyraźnie. No, to też... Zagadkowe to dla mnie jest. Dobra, to nie przeciągając, tom 54, tom 55, 150 stron, prawie 250 stron, czyli ten jest prawie 2 razy grubszy niż ten, ale to widać na pierwszy rzut oka. Tutaj jakieś dzieci Supermana i Batmana, DC Rebirth. Jak dla mnie szału nie ma, nie wiem w sumie po co to powstało, może coś mi wytłumaczy, kiedyś może sam odkryję, ale może taka epoka nadeszła, że trzeba nowe pokolenie zintegrować z DC i to się tak robi. Tutaj kontynuacja Kingdom Come i to jest The Kingdom Come i połowa historii w zasadzie w tym grubym tomie. I tu też jakiś crossover 2 ziemi i się naparzają Justice Society of America. I tu na okładce jest jakiś Superman, którego związali tam w środku, widziałem po screenshotach. Nie znam żadnej z tych historii, nie kojarzę ich, nie czytałem jeszcze. Natomiast jakbym miał wybierać, to zdecydowanie to. Tak, myślę, że bardzo mocno, bo tutaj będzie większa historia, skomplikowaniejsza, a tutaj super psy, super wiewiórki, w sumie nie wiem, czy widziałem wiewiórkę, a coś tam było jeszcze super oprócz psy. Super kot był jeszcze, o no. Także to chyba jako zapychacz kolekcji, albo nie wiem co, a to może mieć sens. No, także to było na tyle. Tutaj na etykietce pisze, że nadali 24.07. To mnie przyszło w piątek, dzisiaj jest niedziela, więc wszystko ładnie. Jeżeli nie dotarła do was jeszcze prenumerata, to już niedługo pewnie dotrze. No i to było na tyle. Gdzieś tam już powinien być short z zapowiedzią następnych 2 tomów. Także dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka i do zobaczenia w następnych. Hej!